นะครับหลังจากที่เราดูแล้วนะครับเราจะลองมาดูว่า portfolio เป็นยังไง Can you talk about the holding of your portfolio? So in this slide, this will kind of bring together all we've been talking about. So you can see here that as far as the way the portfolio is positioned, we are 1 year short in duration. So we have positioned the portfolio to be short in duration. We are taking credit risk. So we have 100 basis points in excess on yield to maturity. You can see again when we do the rating cohorts, the triple Cs, we are significantly overweight in triple Cs and single Bs. Now, importantly in this market, remember what is driving the concern is exposure to energy and commodities. Okay, hold on there. Okay, นะฮะก็เขาพูดถึง position ของพอร์ตของเขานะครับก็คือเขาบอกว่าของเขาในแง่ duration เขาจะสั้นกว่านะครับก็คือ shorter ประมาณ1 ปีนะครับที่สั้นกว่านะ duration นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเขา take ในแง่ credit นะฮะก็คือ credit เขาจะค่อนข้างที่จะมี portion ที่มากกว่านะฮะจะเห็นได้ว่าเมื่อเทียบกับ benchmark เนี่ย triple C ของเขาเยอะกว่านะครับ triple B กับ triple B นะครับก็เยอะกว่า benchmark นะครับก็คือเขาเชื่อมั่นในทีมของเขาในการที่จะเลือกนะครับบริษัทที่มีคุณภาพนะครับก็เลย short duration แล้วก็ไปเพิ่มในแง่ของเครดิตนะครับ And so just moving to sector positioning. So our number one overall position is in healthcare, and it's overweight relative to the benchmark. We are underweight in energy, and even within energy, our positioning is to pipelines, for example. So it has less exposure to oil prices. We have an overweight in technology and financial services. So the portfolio positioning is clearly away from energy and commodities on a sector level. นะครับในแง่ของเซกเตอร์นะฮะอย่างที่บอกเขา overweight healthcare นะครับจะเห็นได้ว่ามากกว่า benchmark นะครับแล้วก็ telecom นะครับแล้วก็ financial service นะครับที่เขา underweight ก็คือ energy นะครับแต่ถึงเขา underweight แล้วเขามีอยู่เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเขาจะโฟกัสใน pipeline นะครับก็คือบริษัท energy ที่ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อราคาน้ำมันนะครับ And just a final and important point on bottom-up selection. So there are the top 5 holdings. Importantly, none of the top 5 holdings are in energy or commodities. We have circled here Sprint Corp because this is a good example of a high-conviction bottom-up bet. So this is something that our research team has identified. Important point about Sprint Corp is the rating agencies don't like it, the market doesn't like it, and we have a longer-term view. So we think this is a credit that will improve fundamentally. We think that the balance sheet will improve, free cash flow will improve, and they will use that to pay down debt, and that they have a strong and supportive parent. Just by way of background, this Sprint is owned by SoftBank, a very large Japanese telecommunications and technology company. โอเคนะครับเขาก็จะพูดถึง top 5นะครับ it's a lot of information นะฮะก็คือข้อมูลเยอะนะแต่จริงๆเขากำลังจะโชว์ให้ดูว่าที่เขาเลือกนะฮะ Sprint นะครับอันหนึ่งที่เป็น top 5 holding ของเขานะฮะซึ่งเขาบอกว่านี้เป็นคลาสสิกมากที่จะพูดได้ถึงเพราะว่าในตลาดเนี่ย Sprint ไม่มีใครชอบเลยนะครับแต่เขาเนี่ยด้วยทีมงานของเขาที่เข้าไปดูนะครับก็ไปดูถึง business model ดูถึง cash flow นะครับดูถึง parent นะครับก็คือบริษัทที่เป็น parent ของบริษัทนี้นะครับก็คือเขายังเชื่อว่าบริษัทนี้เนี่ยน่าจะมี fundamental ที่ดีนะครับแล้วก็ strong cash flow แล้วก็น่าที่จะ improve ในอนาคตนะครับ Yeah, and one point to add is if you look at our top holdings, there's no single bonds that we hold more than 1.5%. It is a very diversified portfolio. นะครับและอีกส่วนหนึ่งในการกระจายความเสี่ยงนะครับในแง่ของแต่ละอันเนี่ยแต่ละ individual holding นะครับจะไม่เกิน 1.5% ของพอร์ตนะครับอย่างที่บอกนะฮะเราคือลงทุนในตัวนี้แล้วเลือกที่ดีแล้วนะครับเขายังกระจายความเสี่ยงนะฮะไปในหลายๆตราสารนะครับนะไม่เกิน 1.5 นะครับในแต่ละ issuer นะครับ Okay. And just some portfolio math on that. So if you can be that diversified, if you think of how the high yield market works, when a bond gets into trouble, it trades down to 70 cents. If you sell at that point, you're talking about a 3 basis point impact on the portfolio. You can live to fight another day. นะครับเขาบอกว่าในแง่ของ diversify นะครับเพราะถ้าเกิดเรา
ขายออกนะครับที่ประมาณ 70% นะครับเพราะฉะนั้น total portfolio เนี่ยอาจจะกระทบไม่มากนะครับในแง่ของการที่เรามี 1.5% ในแต่ละ issuer นะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบจะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ